Fe enw Iwan Pritchard a rydw i'n bennaeth yn Ysgol Gyfun Gymraeg Brwedr. Fe agoron ni yn 2012 gyda 71 o ddisgyblion. Rydyn ni erbyn hyn gyda dros 900 o ddisgyblion. Dwi'n gweld fy rôl i fel rhywun sydd yn galluogi staff a disgyblion a rhanddeiliaid eraill i fod eisiau i'r newid yna fod yn llwyddo. Rydyn ni wedi bod yn cyflwyno'r newidiadau yn raddol yma ym Mro Edern. Dydyn ni ddim yn gweld y newid fel rhywbeth cyflym sydd yn gallu digwydd dros nos. Mae'n hynod o bwysig bod ni'n dod â phawb gyda ni. A dwi'n credu o ran i rywun sy'n dechrau allan ar y daith, mae'r neges hanfodol gyntaf ydy sicrhau bod chi fel clwstwr yn cydweithio gyda'ch gilydd, ond bod chi hefyd yn parchu gofynion yr ysgolion gwahanol. Aethon ni fel clwstwr Bro Eden drwy nifer o gamau er mwyn adeiladu'r cwricwlwm. Ac yn gyntaf, wnaethon ni ymarfer yr hyn sy'n bwysig ar gyfer staff y clwstwr i drafod beth sydd yn bwysig i ni a beth sydd yn bwysig, beth oedden ni'n meddwl oedd yn bwysig i ni'n dysgu disgyblion yma yn Nwyrain Caerdydd. Wedi hynny, wnaethon ni wneud yr un fath o ymarfer gyda rhieni, yn holi nhw wedyn am yr hyn sy'n bwysig, pam oedden nhw'n anfon plant i ysgolion y clwstwr, pam oedden nhw'n dewis addysg Gymraeg gynradd i'w plant nhw, mwyafrif llethol y rhieni'n ddi-Gymraeg, a beth oedd yn gyrru nhw mewn gwirionedd i wneud y penderfyniad na i roi addysg Gymraeg i'w plant. A beth oedd allan o hwnna'n amlwg iawn, oedd yr ffactor ieithyddol yn amlwg yna, ond hefyd y ffactor diwylliannol, ond hefyd y ffaith oedden nhw'n awyddus iawn i'w plant ddysgu am hanes Cymru. A roedd llawer ohonyn nhw wedi bod yn yr ysgol yn Nwyrain Caerdydd fel disgyblion eu hunain, ddim erioed wedi dysgu unrhyw beth am hanes Cymru. A oedden nhw'n teimlo, dyna beth oedden nhw'n teimlo ar goll gyda nhw, ac oedden nhw'n awyddus iawn felly i'w plant nhw beidio colli allan yn yr un modd. A wedyn ni, ar ôl hynny, aethon ni i edrych ar hanes Caerdydd i ddechrau, gan bod ni'n ymwybodol bod y cwricwlwm angen bod yn lleol, yn genedlaethol ac yn rhyngwladol. A aethon ni, sgwennon ni, gathon ni bapur gwyn a wedyn ni wnaethon ni rolio fe mas a sgwennon ni hanes Caerdydd reit o'r dechreuadau yr holl ffordd i'r unfed ganrif ar hugen a mapio allan yr holl ddyddiadau ac yn y blaen, ond wedyn ni gosod pethau mewn oedd yn digwydd yng Ngweddill Cymru ac yn y byd. Ac oedd yn ddiddorol iawn i weld beth yn digwydd yng Nghaerdydd ar yr un adeg a pwy oedd yn cyd-oesi a beth oedd y patrymau, tueddiadau oedd yn deillio o'r ymarfer hwnnw. Mi rydw i'n dod ymwreiddiol o Benllyn, ges i fy addysg yn Ysgol Botwnog, a dwi'n credu fod y profiadau a'r sgiliau mae'r plant yn ei datblygu yn rhywle fel Ysgol Botwnog, sydd yn ysgol wledig, yn hollol wahanol i'r profiadau a'r wybodaeth falle mae'r plant yma ym Mro Edern angen ei datblygu tra maen nhw yn o fewn y clwstwr. Diwnedd mi ddweud nad oes yna elfen greiddiol i bob gwybodaeth ag i'r sgiliau a'r profiadau, ond mae yna bethau sydd yn unigryw i'n clwstwr ni, bydda angen i ni fel clwstwr ei datblygu, a gallwch chi ddim gwneud hynny drwy brynu pecyn oddi ar y silff.